Hluê si klei bhiăn djuê ana Êđê drei, tơ amĭ ama leh nao hŏng ƀuôn aduôn aê, anak mniê khua leh anăn mtâo khua yơh mnuih luă čuê kriê dlăng brei akŏ pĭn êa ala ƀuôn. Digơ̆ yơh pô djă kriê hwiê ênăk čiăng mâo êa doh êngeh êđăp, bi msiam ƀô̆ mta êa ƀuôn sang djăt. Snăn hlăm grăp thŭn, ung mô̆ khua pĭn êa mkŏ mjing klei ngă yang tuh akŏ pĭn êa. Hŏng klei čang hmăng, yan adiê thiê brei klei suaih pral êa hliêm hjan jăk kơ mnuih ƀuôn sang. Klei ngă yang tuh pĭn êa anei prah bi mĭt leh êlâo kơ anăn dŭm hruê kăm. Khua pĭn êa leh anăn phung khua dlăng bruă hlăm ƀuôn, hluê si klei đru kčĕ bruă mơ̆ng phung amiêt khua awa mduôn, mnuih tuôm mkŏ mjing leh klei ngă yang tuh pĭn êa ala ƀuôn, iêu ba mnuih ƀuôn sang mkra wĭt êlan nao kơ pĭn êa ƀuôn pô, hruê wĭt knang êa mrâo, tă mkhaih wăl dring gah, ngă mkra anôk djăt êa, anôk mnei hgei, leh anăn prah bi mĭt ŭn mnŭ kpiê asei kơ hruê ngă yang tuh pĭn êa. Dơ̆ng mơ̆ng ưm aguah mtam, hluê si klei leh bi mtrông, mnuih ƀuôn sang kkuh kŭm ênŭm ênap nao ti sang khua pĭn êa, pioh đru bruă ti hruê ngă yang tuh pĭn êa anei. Čiăng bi klei ngă yang tuh pĭn êa djŏ hŏng klei bhiăn djuê ana, ŭn leh čuh, kpiê leh kă, čing čhar leh prăp, djăp čô mnuih sa kngan đru bi mruê̆ mriêng bruă hlăm sang, hơ̆k mơak hlăm kdrăp čŭt hơô djuê ana pô, nao leh ti anôk ngă yang tuh pĭn êa anei. Lu bruă hruê anei đa djăt êa, đa jŏng êa, nă ră asei djam, đru nă asei djam, hơ̆k mơak, dơ̆ng mơ̆ng hĭn phung hđeh mrâo, lŏ hdơr kơ phung phŭn dô, hĭn phung hđeh mrâo lŏ djă tŭ, djă yơh klei đă đưm, dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô êlâo lă đă đưm. Amâo lŏ thâo wơr ôh pơ đei klei đê da êga drei. Hlăm klei ngă yang tuh pĭn êa djuê ana Êđê drei mâo tlâo kdrêč. Tal sa, ngă yang kơ atâo yang aduôn aê, mnuih ƀuôn sang khăng lač phat atâo. Klei ngă yang anei pioh hưn mthâo hŏng atâo yang aduôn aê. Hruê anei ƀuôn sang mâo klei ngă yang tuh pĭn êa, pioh mngăt êwa atâo yang aduôn aê hriê ƀơ̆ng huă mbĭt, leh anăn hơêč hmưi klei yom mơak kơ anak čô ƀuôn sang. Hlăm klei ngă yang phat atâo anei, djuê ana Êđê khăng kă sa čeh kpiê điêt, mâo anăn iêu čeh kriăk, leh anăn sa drei mnŭ. Mnơ̆ng ngă yang leh anăn kpiê kă phat atâo, amâo bhiăn mđơr ôh hŏng mnơ̆ng pioh ngă yang kơ yang êa. Msĕ si, tơ phat atâo hŏng ŭn bŏng leh anăn kpiê čeh kriăk, ngă yang kơ yang êa hŏng ŭn kriâo leh anăn kpiê čeh bô. Djŏ mmông kčah, mnuih ƀuôn sang hlăm ƀuôn bi ruê̆ nao kơ anôk tuh pĭn êa hŏng klei hmăng hmưi, tuh pĭn êa ala ƀuôn kbuôn dôk dơ̆ng, tuh ti dlông bi ñu hriê knam jŭ, tuh ti gŭ bi ñu hriê êa kô̆, čiăng bi msiam ƀô̆ mta êa ƀuôn sang djăt. Khua riu yang leh anăn dĭng kơiăng khua riu yang nao êlâo, mnuih ƀuôn sang bi mđruĕ mđrông ktuê tluôn pô riu yang, siam êbat hlăm kdrăp đĭng ao djuê ana nao truh ti pĭn êa. Msĕ si lŏ bi msiam, lŏ bi kdrưh kơang hĭn leh, gru kreh dhar djuê ana pô. Truh ti pĭn êa, khua riu yang dôk riu ti akŏ pĭn êa, leh anăn tak êrah čĭm hlăm djăp knang êa, mplĕ kđeh čĭm dưm hlăm tĭl, pioh ngă yang ti anôk êa lĕ mơ̆ng knang. Kwưh kơ yang čư̆, yang êa, yang yŭ, yang ngŏ, yang kmrơ̆ng dliê, thiê brei klei suaih pral êa doh êngeh kơ mnuih ƀuôn sang. Hruê anei jing hruê mtluk mtlak mơak mñai, amai adei hriê kkuh kŭm ênŭm ênap mnăm huă čhưn. Anăn gŭ mơ̆ng anăn lĕ, kơ êa, pei čơtŭk ŭn bŏng, brei kơ pĭn êa lă ƀơ̆ng tơ̆ng mnei dleh aê dleh aduôn kbuôn dôk dơ̆ng. Anôk lip kđŏng, anôk wơr kđŏng rŏng aê aduôn. Anăn anôk tuh êa tluam nư̆ bư̆ êdâo mâo ƀuôn sang, ƀuôn čiăng bi năng sang êđăp bi djăp čô anak. Čô čiăng bi mơak anak yâo knhâo bruă anăn kđiêng tlâo dôk hrua dua kkuh dôk juh alum. Mgi gŭ dih čiăng bi hđeh tăm dria khua tăm dưr klei ƀlưr klei hlăp amâo mâo klei ngă mmăt mlam. Bi jăk, bi êđăp phŭn brang, bi năng phŭn paih, bi suaih asei mlei sĭt mnĭ anei kơ tluôn. Anăn gŭ mơ̆ng anăn lŏ dơ̆ng mơh, pei tlâo čơtŭk, pei tlâo čơbô ŭn tlin kơ tâo. Pei êma ŭn kriâo kơ asei ñu pô maya, pô djă akŏ pĭn êa lă ƀuôn kbuôn dôk dơ̆ng. Ñu gĭt gai amai adei dŭm anei kơ dih, čiăng bi êđăp phŭn brang, ênang phŭn paih suaih asei mlei, sĭt mnĭ anei kơ tluôn. Pei êma ŭn kriâo kơ asei amĭ ya, maya, ung mô̆ ñu, pô tuh êa tluam nư̆ bư̆ êdâo mâo ƀuôn sang. Djăp mta mnơ̆ng čiăng, bi mâo klei truh, Ngă pưk bi doh dra diñu, ngă hma bi doh rơ̆k, bi mâo klei hơ̆k, klei mơak. Wĭt truh ti ƀăng jang ƀuôn, khua riu yang mă êa kpiê leh anăn kđeh čĭm dưm hlăm tĭl. Trôč êa kpiê ti gơ̆ng ƀăng jang ƀuôn, lŏ riu yang kwưh akâo kơ yang adiê, thiê brei êđăp phŭn brang, ênang phŭn kpaih, suaih asei mlei. Jăk êa hliêm hjan, brei ktơr bŏ pra, mdiê bŏ prŏng, êmô kbao bŏ war, êbeh jơr ƀơ̆ng huă kơ mnuih ƀuôn sang hlăm ƀuôn. Anôk tuh êa, tlua tlua mnư̆ bư̆ êdâo mâo ƀuôn sang, ƀuôn čiăng bi năng, sang êđăp čiăng bi djăp čô anak. Anăn čô čiăng bi mơak, anak yâo čiăng bi knhâo bruă, bi knhâo bruă djăp găp djuê. Anăn rŭng ŭn jih jang ƀuôn sang, rŭng ŭn čiăng bi jŭ, mnŭ yuôm bi ngŭm čô anak. Čô čiăng bi mơak, anak yâo bi knhâo bruă. Anăn mgi kdih, bi êđăp phŭn brang, bi ênang phŭn kpaih, suaih asei mlei si mni anei kơ tluôn. Mâo rŭng ŭn tơgŭ, bi tlaih ti mmông, mnŭ lŭm pông bi tlaih ti mja, mâo anak dăm ra bi jhĭ, bi ƀăt, mâo mâo klei blăt, mâo klei soh. Mâo boh pioh kơ êgar, mâo klei brei kơ êgar, dar ƀuôn yŭ, pŭ dhŭng nao dleh kđung kriêng. Anăn koh mnư̆ gơ̆ bư̆ brei, êh yang pin êa, hma tač dleh sa jao nao mă jơk. Hđeh hlăk, hđeh dăm, hđeh ra, đăm brei bi čĭk, đăm brei bi čăm, đăm bi mnăm kpiê lu. Wĭt mơ̆ng anăn, klei wăt kơ khua pin êa yơh jing klei ngă yang knhal tuč hlăm klei ngă yang, ti hruê tuh pin êa mơ̆ng djuê ana Êđê. Wăt kơ khua pin êa, khăng čuh sa drei mnŭ, amâodah sa drei ŭn bŏng, sa čeh kpiê ba. Klei ngă yang anei hơêč hmưi kơ khua pin êa, mâo klei suaih pral asei mlei nanao, pioh djă kriê hwiê anak akŏ pin êa, pioh mâo nanao êa doh êngeh kơ mnuih ƀuôn sang yua. Hmei dua ung mô̆ anăn, anak luč yơh hlăm sang anăn, anăn ƀuôn, anăn dân tộc hmei ƀâo hmei yơh dưi lŏ ngă anei anei. Kyuadah lĕ, phung mkăn anăn jing mduôn leh mâo jing lŏ mă ôh anei mă kơ hmei phung mrâo anei yơh, čiăng kơ jăk, đa čiăng kơ djă kơ klei bhiăn ƀuôn sang hmei. Kiă pin êa lam nang ƀuôn sang čiăng kơ jăk mơak, leh anăn kiă kriê ƀuôn sang mâo klei hơêč hmưi kơ ƀuôn sang, leh anăn dliê kmrơ̆ng ƀuôn sang hmei čiăng kơ ñu dôk tự nhiên snăn amâo mâo dŏ, mâo klei phạm bi rai ôh, snăn phŭn dô dih dơ̆ng phŭn dô dih mâo leh, kyuadah truh kơ anei anei hmei ăt lŏ lưu giữ mơh dŏ klei kiă kriê pin êa ƀuôn sang hmei anei, hmei čiăng kơ mơak mñai ƀuôn sang hmei, leh anăn phung hđeh dăm êra huĭ êdei dih ñu amâo lŏ thâo ôh, huĭ luč hĕ phong tục hmei anăn, anăn hmei dôk gìn giữ anei anei, ƀuôn sang hmei dôk djă pioh yơh, grăp thŭn thŭn hmei tổ chức. Tuč ruĕ klei ngă yang, tơ êsei leh dăp, djam leh prăp, kpiê čeh leh kă hlăm gơ̆ng, jing čhar atông bi kdrăp, ênai kwang mơak mơưr bŏ lăn êa. Hruê mơak hlăm klei ngă yang tuh pin êa anei, lŏ kdrăm hĭn hŏng đŏk blŭ tlao nao hriê, ênai riu yang, klei hơêč hmưi mơ̆ng phung ƀĭt khua ƀuôn mduôn. Tơ yang hruê leh trŭn, brei mtrang ti da yŭ, kpiê leh sah leh anăn klei mnăm huă ngă yang tuh pin êa tuč ruĕ, grăp čô mnuih ƀuôn sang wĭt mdê bi sang. Hlăm ai tiê mâo lu klei mơak mñai, leh anăn čang hmăng hlăm sa thŭn mrâo, yan adiê thiê brei djăp mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, gŏ asei trei mđao yuôm mơak, leh anăn phă mphai hĭn kơ mnuih ƀuôn sang. Nao tuh pin êa anei arăng mâo hơêč hmưi mơh, pô yăl dliê kơ phung tuh pin êa anăn ñu blŭ hrăm. Ñu lač ñu tuh lip kđŏng, ngur kđŏng rŏng aê aduôn tuh pin êa tlua mnư̆ bơ̆ ƀuôn sang. Čiăng bi mâo klei êđăp phŭn brang ênang pah čiăng bi suaih asei mlei. Rông ôn ti gŭ, mnŭ ti dlông, kông ngăn săk piô dôk bi iêt. Snăn di klei bhiăn aduôn aê đưm êran. Đưm dih anăn, čŏng mâo mă ôn ti gŭ, mnŭ dlông, kông ngăn săk piô yơh. Gơ̆ tuh pin êa hă. Leh ƀuôn sang mơh đru, đa tŏ braih, đa prăk blei đai ôn, tuh pin êa anei. Ênuk anei anăn mâo knŭk kna hdơr kơ bruă Aê Diê ga anei. Hlăm klei mkŏ mjing ngă yang tuh pin êa ară anei, mbĭt hŏng kñăm lŏ bi hdơr leh anăn djă kriê pioh nanao kơ nah gru jăk siam dŭm čuê ana hlăm krĭng lăn dap kngư Tây Nguyên. Lŏ mâo klei yuôm bhăn wăt hlăm bruă kriê mgang klei doh siam, mtah mda kơ wăl ƀuôn sang, mâo klei răng kriê akŏ pin êa bi jăk. Aê aduôn drei ñu mtă leh, pe čeh, leh gơ̆ng pe, kang hla, êa tlơ̆ng êa ƀăn, leh arăng čuh ôn. Leh phung čuh ôn, phung čuh ôn anăn. Čuh ôn prăp mơh dŭm dŏ, kơ tâo leh kơ êa anăn, leh dŏ kơ pô sang đa, ƀiă, leh dŏ arăng prăp dŏ čĭm hla liăng lah. Anăn kơ dŏ khua yang ñu gui jing anăn, Đuĕ nao, jing đuĕ nao truh dih gơ̆, tuh êa dŏ, tlua dŏ, tlua dŏ truh êa tlua mnơ̆ anăn kâo. Anăn kâo wah lač. Bi jing leh anăn amâo djŏ drei lŏ mčeh anăn hĭn jing mâo klei aduôn drei mă knuê, ai mđăp kdăp jing kơ nuk bhiăn măng ưm leh. Anăn jing, ơ čih mui mơh, čiăng kơ drei tlang yang ƀuôn ƀuôn drei anei čiăng kơ êđăp phŭn brang năng phŭn pah bi suaih asei mlei. Tuh êa tlua dŏ, tuh êa tlua mnơ̆, mnơ̆ jing leh anăn. Phŭn dô leh kŏ rơbâo hlâo rjap, mnŭt čăt kŏ êa, hra čăt kŏ ƀuôn, mnuih mnuôn khua arăng, dôk djă pioh. Ngă yang kŏ pin êa anei. Sa thŭn lĕ, xã tổ chức lĕ sa bliư̆. Nhưng mà, ƀiădah lĕ dua boh ƀuôn lĕ bi mbha. Sa boh ƀuôn Yŭ lĕ thŭn anei, sa boh ƀuôn Ngŏ lĕ thŭn dih. Snăn thŭn anei lĕ, ƀuôn Hrai Êning, ƀuôn Hrai Êning. Snăn klei kơ tuh kŏ pin êa anei čiăng bi hdơr, čiăng bi hdơr, lă lar kơ găp djuê nuê pul kơ anak čô êdei dih, êdei dih. Anăn lĕ čiăng kơ nói chung là boh tŭ ñu, là, hơêč hmưi klei suaih asei mlei, hơêč hmưi kơ thŭn bhang, mâo nao klei, êđăp ênang, leh anăn suaih pral, leh anăn mâo nao klei, arăng pia là, hjan jăk anei, angĭn jăk anei, amâo mâo klei, anăn ôh, anăn, čiăng kơ arăng pia là ngă bruă pưk kơ hma čiăng kơ đĭ kyar. Klei ngă yang tuh pin êa mơ̆ng djuê ana Êđê, amâo djŏ knŏng kwưh akâo kơ yang adiê thiê brei klei suaih pral, êa mnăm doh, djăp mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ grăp gŏ asei mnuih ƀuôn sang hlăm ƀuôn, trei mđao yuôm ak yơh yuôt ôh. Klei mkŏ mjing anei, čiăng kơ phung hđeh lăk, anak aneh djuê ana Êđê drei ară anei adôk ƀuh, adôk thâo, leh anăn bi myuôm kơ knhuah gru dhar kreh djuê ana pô. Mgi aguah dih, đăm drei bi lui ôh. Klei hdơr klei bhiăn aduôn aê đưm tuh pin êa tlua mnơ̆ bư̆ ƀuôn sang. Snăn đa mmuôn êdei, đa êkei, đa mniê. Drei hdơr djă pioh yơh, hă. Klei bhiăn Êđê anei, mơ̆ng aduôn aê anei. Snăn klei kâo mtă mtăn kơ drei mmuôn êdei. Bruă lŏ mkŏ mjing wĭt dŭm klei ngă yang hlue knhuah bhiăn mơ̆ng djuê ana, jing bruă ngă jăk siam, kñăm kriê pioh leh anăn đĭ mlar knhuah gru dhar kreh djuê ana, hlue si hdră mtrŭn ti anôk kƀĭn tal êma, mơ̆ng Trung ương Đảng gơ̆ tal păn. Klei mkŏ mjing wĭt mâo leh klei mguôp prŏng mơ̆ng knuă truh mnuih mă bruă dhar kreh dŭm gưl hlăm čar drei. Ƀuôn sang drei kơ anei lĕ hơ̆k mơak kơ klei, tuh kŏ pin êa grăp thŭn lĕ, là knŭk kna tuh, mkŏ mjing, là mtrŭn mơ̆ng dlông lĕ, hmei ƀơ anei lĕ, gĭt gai, ăt ƀuôn sang, tŭ ư leh anăn, čiăng kơ, čiăng hơăi kơ klei, tuh kŏ pin êa anei. Khă mâo klei mdê ƀiă mkă hŏng klei ngă yang tuh pin êa đưm êlâo dih. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng lŏ mkŏ mjing wĭt klei ngă yang tuh pin êa anei, mâo lu klei yuôm bhăn êdi čiăng lŏ kriê pioh, leh anăn đĭ mlar knhuah gru djuê ana. Pioh knhuah gru dhar kreh djuê ana đưm đăm luč đăm wơr.